မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamparinibbataṃ vuttasādiyaṃ, yattha tejena dāvaggimahasattaṃ vivajjayi therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sesāṃso seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamuvassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahasese kate me jāmā pajalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi esā me tejapāramīti. Vuttaparittaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Vuttaparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.